សូមអនុមោទនារឿងនាងវិសាខាស្ត្រីល្អកម្រមានក្នុងលោកការប្រសំពតទ្រង់គង់នៅក្នុងវត្តពុពិរាមនាក្រុងសាវត្ថីទ្រង់ប្រារព្ធនៅមហាបាសិកាឈ្មោះវិសាខាបានសម្ដែងធម្មទេសនាមានបទថាយថាបិពុផៈរិសិមហាដូច្នេះជាដើមសេចក្តីជាខាងសេចក្តីថានាងវិសាខាជាធីតារបស់ធនជ័យសទ្ធីមេត្តាឈ្មោះសុមនៈទេវី ជីតារបស់នាងឈ្មោះមេដកៈជីដូនឈ្មោះចន្ទៈបតុមានាងវិសាខាជាស្ត្រីមានរូបនិស័យខ្ពស់បានសម្រេចសោតាបាត់ផលតាំងពីអាយុ7ឆ្នាំជាមួយនឹងទេរកា5រយនាក់ជាបរិវាររបស់នាងនាងជាស្ត្រីប្រកបដោយបញ្ចៈពេជ្រកល្យាណនីមានលម្អ5យ៉ាងគឺ1កេសៈកល្យាណលម្អសក់2មង្សៈកល្យាណលម្អសាច់3អធិកល្យាណលម្អឆ្អឹង 4ឆវិកលិយានលម្អសម្បល់ថ្ងៃ5វិយៈកលិយានលម្អវ័យអធិប្បាយថា1កេសៈកលិយានលម្អសក់សក់នៃស្ត្រីមានលម្អមានសរសៃល្អិតមានពណ៌ដូចឆ្លាបកំផែងកាលរំសាយចុះទៅមានចុងឡើងងោដូចស្ថានកន្ទុយក្ងោកពុតមិនចេះស្កើឡើយសំបីមានអាយុ100ឆ្នាំ ហើយក៏នៅតែមានពណ៌រលាប់រលោងល្អដោយការនៅពីក្មេងយ៉ាងនេះហៅថាលំអសក់ពេលមង្សៈកល្យាណលំអសាច់សំដៅយកសាច់បបោមាត់ស្ត្រីមានលំអសាច់បបោមាត់ឡើងពណ៌ក្រហមរលោងដោយផ្លែបាក់បាក់ទុំឬផ្លែទំលាប់ទុំជាសាច់ស្អាតឥតមិនដើសសៅមងទោះបីមានអាយុ100ឆ្នាំហើយក៏នៅតែក្រហមរលោងស្រស់ដូចដើមយ៉ាងនេះហៅថាលំអសាច់ បៃអធិកលញ្ញាលំអឆ្អឹងសំដៅយកឆ្អឹងធ្មេញស្ត្រីប្រកបដោយលំអមានធ្មេញចិត្តស្និទ្ធរៀបស្មើមិនចំពោះមានពណ៌រលោកដូចជាត្បូងពេជ្រដែលជាងឆ្នៃយ៉ាងស្អាតហើយដាក់តម្រៀបគ្នាឬដូចជាខ្សាំងដែលបកុលឆ្នៃយ៉ាងល្អបើនេះហានិយាយឡើងកាលមានពន្លឺទឹក ដល់ព្រិចសំបីមានអាយុ100ឆ្នាំហើយក៏ធ្មេញនៅតែចិត្តស្និទ្ធល្អដោយកាលអាយុ16ឆ្នាំយ៉ាងនេះហៅថាលំអឆ្អឹង 4 ឆវិកលយ៉ាងលំអសម្បល់ថ្ងៃបានដល់លំអពោស្បែកស្ត្រីប្រកបដោយលំអមានពោពីរយ៉ាងគឺសមួយខ្មៅមួយសមានពោដូចផ្កាកណិការលីងរលោងស្អាតឥតមានអាចរុយឬ សម្លាក់បណ្ដលសៅមងឡើយសំបីតែសម្លាក់កមរមាស់មួយក៏គ្មានលំអខាំងពនិកខ្មៅមានពណ៌ខៀវស្រស់ដោយផ្កាពលជាសម្បល់មានទឹកដក់រលើប្រឡងយ៉ាងនេះហៅថាលំអសម្បល់ថ្ងៃ ទោះបីប្រសូតបុត្រ100ដងក៏នៅស្អាតល្អដូចជាវ័យក្មេងកាលដែលមានអាយុដល់6ឆ្នាំទោះបីមានអាយុ100ឆ្នាំហើយក៏នៅតែល្អស្រស់គ្រប់អវយវៈដូចជាស្ត្រីពេញក្រមុំយ៉ាងនេះហៅថាលំអវ័យក្នុងការដែលនាងវិសាខាមានអាយុដល់6ឆ្នាំថ្ងៃមួយជាថ្ងៃបុណ្យនិខិតរិទ្ធនាងបាននាំបរិវារទាំង500ព្រមទាំងធីតារបស់ស្ត្រីគេហៅបតីទៅលេងទឹកក្នុងស្ទឹងពេលនោះមហា មេឃបង្អល់ភ្លៀងចុះមកពួកធីតាទាំងឡាយក៏នាំគ្នារត់ប្រុងប្រៀចូលទៅក្នុងសាលាហើយនាងវិសាខានាងដើរសន្សឹមសន្សឹមហាក់ដូចជាមិនខ្លាចទឹកគ្រានោះមានព្រៀងប្រាំបីនាក់ជាបំរើរបស់មិគេរសថ្ថីដែលប្រើឲ្យដើររកស្ត្រីប្រកបដោយលំអ5យ៉ាងដើម្បីផ្សំផ្គុំជាភារយីឲ្យបណៈវត្តឆនកុមារជាកូនព្រៀងទាំង8នាក់បានឃើញ ចារិយាសម្បត្តិរបស់នាងវិសាខាដូច្នេះហើយនាំគ្នាសង្កេតពិនិត្យមើលបានដឹងជាក់ថាជាស្ត្រីប្រកបដោយលំអ5យ៉ាងប៉ុន្តែមិនទាន់ឃើញធ្មេញរបស់នាងលុះនាងវិសាខាឡើងដល់លើសាលាមានស្រីរៈទឹកដោយទឹកភ្លៀងព្រៀងក៏បានឱកាសនឹងឃើញធ្មេញរបស់នាងទើបនាំគ្នានិយាយថាស្ត្រីនេះប្រហែលជាកូនអ្នកក្រីក្របានជាខ្ជិលយ៉ាងនេះ សູ້ដើរឲ្យភ្លៀងទៅទឹកអស់នាងវិសាខាលុះដូច្នោះហើយក៏សួរព្រៀងថានេះអ្នកនិយាយពីអ្នកណាព្រៀងថាយើងនិយាយពីនាងក្នុងពេលនោះ
Nếu vì sao khá ba này dây bác đoàn bình đào xâm lên đào bí rùa. Hạ đô chìa xâm lên này rằng kèng. Xâm rạch thả ban chìa khí nhau mình đốt xu đá áo tự tất cương à lăng ca chẳng đi. Bộ chân đài cực lẹp miền bác bố cư bác bạch chết sạch đáy sạch rây đầm rây. Chân tăng buông bố này mình cua rốt lao ít bố thả. Bác bạch chết tố bay miền hai chẳng ná miền phương nâng cho bác chú chìa đào mình trâu rốt lao ít. Trâu tại ta sẽ dân một xâm tam thơm và đá tự hào thả bác bạch chết mình lẹp. Bị sạch đáy bán áp bí xây hai cầm bông trô trô nửa cường bác chạc cột. Đẹp hẳn, tôi bây miền hai chàng ná, miền phía nâng cho chú chị đáo mình cua rốt đôi chi cái hạng đầy lái, trời tài riêng sử dụng sớm tự hào thác sát đạch. Miền lẹ bấy, sát trái đài bênh cơm mông, tôi bây miền hai chàng ná, miền phía nâng cho chú chị đáo mình trời rốt đôi chi bỏ rọt lái, trời tài đa sớm tự hào thác sát trái miền lẹ. Bốn năm rây mình cua đài kê, bà đáp tập tài đòi cương à lăng cà hỡi, tôi bây miền hai chàng ná mình trâu rốt lời, trâu ta đôi đầm nào thông một đám, tớp hai thác đầm rây miền lẹ. Tuyên tập bầy nẹ, đọc hỏi, bàn ao bố sắp xa tất cả đoàn liền. Ngày xa khá, ca trong khơi nơi thông minh là bọn liền, có bàn khơi nơi bầm đón, priêm tăng bầm bầy nẹ. Nơi dây pháp đoàn liền, ngày xa khá thả dân tăng ngoài khí miền, sẽ kết đây bà thân à, chung bộ liền hơi lực, phuông ca miền đại miền đầm lây mùi sánh. Chúng chỉ cường bình chăm chất đoàn liền. Có phong tự tùa dô màu vẹn nấu. Có đám bấy bình chết ai priêng đăng thà nếng phong tự tùa. Tớp nếng xua tự priêng thà. Nẹ màu ông phí nông cô ná. Priêng thà khi màu phí nông cô sao thấy. Tớp bật mì kia rã sẽ thấy. Miên công phong mùi chú mùa bọn nạ. Văn chế nạ cục má. Ban bình chú nơi khi màu đoàn đăng liền. Nên vì sao khá phương của tôi tập nông priêng tăng bằng bầy nét tập pháp đó thân là cháy sẽ thay cho bầy đà. Thân là cháy sẽ thay có phương áo ít màn xuống bí sử mắt ở bó mì kê ra sẽ thay priêng pháp tha mì kê ra sẽ thay miên pháp sai sạc cầu. Thân là cháy sẽ thay loàn mặt pháp tha sai sạc cầu nút tịch bầy ná. Mình ban và hai nâng đầm lấy thay ra xa. Miên đầm lấy mà sau nâng priêng chế đàm rộ bó cùng chẳng tề. Tò mốc thôn lịch chơi sẽ thấy nâng mì kia sẽ thấy có chắc chai riêng. Mừng cô ca bọc thịt đá bạn chơi sẽ lại tiền pi nâng cố. Phương tiên kẻ hạ bà tay sẽ thấy mình trái tôi thông bởi chia ra tiếng ó. Màu chỉ kết thúc nông mừng cô ca không thay tìm mũi chìa đồng bóng thôn lịch chơi sẽ thấy bàn hai. Chiêng mẹ trăm rồi nét mọc thơ cường. Mà hà là tá. Bà sát ao sầm rác vẹt cá. Ai ngu miên nằm lấy. Bọn buồn cáo, thay chứa chiếc mùi sáng riêng, ai nút thơ ổng bì mẹ nâng bích sắp cứ. Bọn bích chùm nôn, bọn buồn nỉ lít, cao mục tá, đọc môi nỉ lít, cao bà vá, mập hí, bì nỉ lít, cao mùi ní, xam sắp bay nỉ lít, bọn tiền miên mẹ nâng bạc, chỉ tràn dốc từ hốt thơ chiếc lộng ổng bò. Ai nút, rì chia sắp cả ngọc, sạp, mặc hàng mặc hàng chùm nuôn phạm sạp ra chân nà ổng bí mẹ hình bạc chùm phúc ra chân nà đòi cao phá vá nêch ra chân nà đòi cao mình đi còn tôi miên sạp phạm rồi ra chân nà đòi mẹ hình bạc ai nuôn lực đặc là anh cà ná khơi hát đôi chi cửa ngọc biết bột rõm lưu đo cầm bụt nống lưu sô xùm lê lon chênh ổng bí sạp đôi chìa sau đó đồng trời tấp sạch thay riêng bằng cô ca ban chùm luôn bày khái vô nét chùm ăn à ha prap tha ọc đọt hỏi sạch thay prap hỏi tư rùm tiết chá chá nâng rô nằm rấy vô màu đọt đó đọt ban gần lạc khái có ọc ọc ngu tờ tiết tớp sạch thay bằng cô ọc chạp khliang vô xung quân sạch krah krah chùm luôn bây đọc chùm ăn à ha to tờ tiết đọt ban gần lạc khái tiết chia cầm rốt buồn khải. Cầm rốt buồn khải chiên tiếng pram rồi nét đã thơ cường mà hà lạc tá và sạt tăng bị thương ngay chốn rôn mọc cực rốt buồn khải cuột. Thơ hơi ai mà hà lạc tá và sạt lúc thôn này chơi sẽ thấy nâng mì kia đã sẽ thấy bàm xong cung nâng bì xa khá nâng bọn nặng vết hẹn của má ấy chứ cứ xoay mây phê rực dìa không thương ngay chia cầm rốt buồn khải nụ.
riêng áp bê bì hơi thôn chê sẽ thấy bình chút niên ở tư nơi khăn xâm nát mà đài khmê ở bốc khmê bàn chai trọc xâm mát ao chỉ tra ơn cư ao ý phía chân nát mê pram rồi rồi tế phía chân nát pram rồi rồi tế phía chân nát tuôn đai pram rồi rồi tế phía chân nát xâm rách pram rồi rồi tế xâm phút ông bó nâng xâm phút xấu pram rồi rồi tế xâm phê pram rồi rồi tế Prem pram rô rô tê, sko ong pơ pram rô rô tê, ong ko sra sa lấy pram rô rô tê, krương ốc bò ko ốc xem xên. Miền ong ko nâng pha dịch đáo pram rô rô tê, nâng khi nhóm pro khi nhóm sra dịch trang hông thay đại niên chanh tàu. Bán ong ko ốc ai bò rô bà ức, thuê krao ko hai, ai đánh ko chanh tư, vi ở bần đáo bay, lớp bay sụp, tô tưng bay ô sập hẹp. Bỏ rõ có thua ta một cọp là bỏ sạch thấy. Lúc cực chùm luôn hỏi bỏ rõ bất phía Kral cô có stung tùm lê Kral tự ta niên tiện đòi phao bông đà niên bàn thuở. Tiên đòi chất tu lê bị chết buồn mọc. Ngày mối niên vì xa khá tự sạp thô nơi vọt chết tập huấn. Bạn nông côn nâng trao chỉ trao một bọn tự chỉ mùi phòng cả nó miên bị khổ mùi rút trong khơi niên vì xa khá bằng xuống. Vì khô người rô đã ổng côi chết vì khô nó bạp thà. Mơ ta sẽ trầy nà cọc làm dốt đầy trọt có ba chừng cuốn. Sẽ trầy nó hơi cứ niêng vì xa khá. Cả nó niêng vì xa khá miên ảy dụ chất sắp nằm hơi. Niêng nơi tài khám ấy đôi chìa trao rồi bọn niêng đầy miên ảy dụ đọc vào mùi chân nằm. Niêng vì xa khá miên côn mà phấy khăn ông côn mùi mùi miên trao mà phấy khăn ông trao mùi mùi miên côn mà phấy ruông tiếng côn tiếng trao tiếng chạy tốt chấm nôn bấm bay quán buôn đôi một phầy nét ất miền chư sạc bùi lời nếu vì xa khá miền cầm lăng xa mơ cầm lăng đầm rầy trắm ngay mùi niếng trở lo mau bì xa đạp thố vì đây chia chong là bóng cầm lăng rồi bỏ niếng bàn lê nằm rầy chọc bệnh mùi oi tư bệnh niếng bàn dốc mà riêng đầy bì tục đầm rầy có đùa là krap lơ phèn đây mình ai cao bàn lời ngay mũi nêu vì xa khá tôi sẽ đạp thố đọc cương mà hà là ta và sát tốt khăn cao vì hì đọc đạp hơi lịch trao đời tỷ nút tôi trao liêng tia xây để miên công lăng xa mơ đường liêng áo tử dô áo bàn rạp thả bá vì khô ông nà lộp rực tốc nên bà kênh lộp trò công dốc một vĩnh về nút bà non bàn rực tốc bộ lộp miên công lăng lớp ai nụ rùi, đầm lại áo ní hai đại cô sang bàn quát bọc tè ra mũi nên vì xa khang miên ảy dụng rồi một phê chân nắm nên thương người đàn ác cá tự ban tự cao khăn ông than ní mê ra bọt tấy chi ạ kếm hai xây rồi bọc bọc bác ní mê ra tạ tê bọt xôn ạ nà mô tà ní